Fretilin kaer ukun, kiak mak ukun kiak, tanba la iha orsamentu, maibé halo buat barak hanesan harii instituisoens, define polítika, halo konstituisaun, no lori osan mai Timor-Leste liuhusi Fundu Minerais. Kestaun ne'e hato'o husi eis-Primeiru-Ministru, atuál Sekretáriu-Jerál Partidu Fretilin Mari Alkatiri, liuhusi konferénsia imprensa ne'ebé hala'o iha CCF Comoro, Kinta ne'e, hodi komemorasaun tinan 51 disolusaun ASDT ba Fretilin. Sekretáriu-Jerál Partidu Fretilin Mari Alkatiri ne'e dehan presiza define buat ne'ebé prioridade mak atu halo formasaun ba doutores, enfermeirus no haruka joven 700 ba Kuba. Agora sai doutór hotu, la'ós ne'e de'it, maibé harii tan Fakuldade Medisina UNTL no seluk tan. Ha'u ko'alia sira finansa tureira, ya, tiada hal di memória sudah. Si konstituisaun nian. 140 e tal milhões. 2005, 2006. 2006, 2007, 300 e tal milhões. Ne'e anu da antikorrupsaun. Kiak, kiak, kiak ba ukun. Iha tempu Fretilin ukun, reabilita eskola atuál. Harii fó ho kooperasaun internasionál, eskola 150. Hadi'a fali puskesmas, bolu ne'e postu sanitáriu, postu saúde, iha Timor-Leste tomak. Define organizasaun de saúde, ho ospitais de referénsia lima. Tanba povu husu konsulta povu para halo Planu Nasionál de Dezenvolvimentu, povu dehan edukasaun primeira prioridade, saúde segunda prioridade. Primeira prioridade edukasaun, ha'u ko'alia saida mak. Saúde prioridade, define saida. Atu halo formasaun ba doutores, enfermeirus, buat sira-ne'e hotu. Haruka ema joven 700 ba Kuba. Agora doutores, sai doutores. Fásil. I depois la to'o ida-ne'e, harii Fakuldade de Medisina i Siénsias Médikas iha Dili, Timor-Leste. Aleinde ne'e, eis-Primeiru-Ministru nia tempu partisipa no dinamiza kriasaun fakuldade ida seluk, Fakuldade Direitu, halo formasaun ba jurista sira, no ida mak harii Fakuldade Politéknika iha Hera, transforma ba enjeñaria ho Japaun ne'e iha primeiru governu. Nune'e mós eis-Prezidente Repúblika, atuál Prezidente Partidu Fretilin, Francisco Guterres Lú-Olo hateten, rezisténsia Fretilin hamutuk ho povu maubere liuhusi dalan oioin. Lú-Olo hateten labele nega ezisténsia Fretilin, tanba Fretilin halo funu ho nia konviksaun polítiku ida ne'ebé firme. Primeiru, atu liberta pátria husi okupasaun militár. Segundu, liberta ona pátria husi okupasaun militár Indonézia. Hakarak atu liberta povu husi kiak no mukit. Fretilin nia lideransa ne'e, depois de kria tiha hotu estrutura sira-ne'e hotu, Fretilin nia lideransa kontinua hela nafatin hela. Maka bolu naran Komisaun Diretiva Fretilin kontinua eziste nafatin hela. I Fretilin la halo problema ho ema seluk. Fretilin la iha ideia ida dehan katak atu esklui sé de'it. Tanba polítika ida be unidade nasionál, Fretilin mak harii. Harii liuhusi be ninia estrutura, dinámika be estrutura rezisténsia nian, to'o até be funu ne'e. Saida maka akontese depois de funu ne'e hotu? Ha'u rasik prezidente Asembleia Konstituinte. Partidus polítikus sira hotu iha asentu iha Parlamentu, iha Asembleia Konstituinte. Ami hotu hamutuk halo tiha Konstituisaun ida-ne'e ba ita-nia RDTL. To'o agora, prontu, ne'e partidus polítikus sira seluk ne'e. Ka Fretilin mesak de'it mak bá tuur iha Parlamentu hodi komanda diretamente husi be Prezidente da Repúblika to'o até be estrutura be ADN. Lae. Ida-ne'e maka onestidade Fretilin. Lealdade Fretilin nian, integridade Fretilin nian. Ne'ebé, ha'u bele hatete dehan katak Fretilin aseita buat hotu. Aseita iha rezisténsia armada, aseita buat hotu. Maibé to'o funu ne'e hotu, ha'u só husu de'it para atu labele nega ezisténsia Fretilin nafatin. Tanba Fretilin halo funu ho ninia konviksaun polítika ida ke firme. Primeiru, atu liberta pátria husi be okupasaun militár Indonézia. Segundu, okupasaun Ida-ne'e, liberta ona pátria husi okupasaun militár, entaun, nia hakarak atu liberta povu ne'e husi kiak ka mutin, maka to'o ohin loron ne'e. Entaun, Fretilin nia konviksaun mak ne'e. Nia hakarak mak ne'e. Ema mak hakarak atu buka problema ho Fretilin, Fretilin la halo problema ho ema seluk, ho partidu seluk lain. Tanba Fretilin nia vontade para bele halibur timoroan sira. Agora dehan fali ba polítika unidade nasionál. Loos. Unidade nasionál la signifika dehan katak ita hotu-hotu tenke tau hamutuk iha palku. Emerenciana Pinto, STL News.